My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msongamange CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msongamange CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Koma chimene tikuona lero, tikufuna kuona ifa za atumwi. Kuti atumwi adafa motani. Tiyambira kunena za Yohane, osati Yohane Mbatizayi, koma Yohane ophunzira wa Ambuye Yesu. Yohane adafa ndi odeji, sadamupai, adazunzidwa kotheratu mpaka na kumapeto, mpaka nukalamba, mpaka na kufa nukalamba. Koma musayiwale paja Adamu chotsa maso pakumuchita boilo mchimgolo cha madzi amoto ndi mafuta kuti akhale opanda maso. Kumanga khale choncho mbiri imati Yohane adakalamba ndi ophunzira yekhayo amene adakhalitsa. Tsiku ndinkanena kuno kuti pali zinthu zina zimene sitingathe kuzilumikiza kwenikweni, koma zili mchilungamo chobisika. Yohane ndi uja amene Yesu ankamkhulupirira kwambiri mwakumsungitsa amayi ake kuti uzindisungira kwa mayi wangawa. Ndipo mukhoza nokha kungoona dalitso la moyo wa Yohane la kukhala ndi moyo wautali, mwina chifukwaso cha udindo umene adali nawo. Sitingamanene chotsimikiza popeza sadazilembe motero, koma zikhoza kutipatsa chithunzithunzi ndithu. Amen. So amene ndi Yohane ophunzira yekhayo amene adatsala nkukalamba, koma adamchotsa maso nkukamusiya pa chisumbu cha Patimo. Tambira amene ipopeza ndi amene tili kumuwerenga m'buku la Chivumbulutso lija. Ndipo tili pa Chivumbulutso chapter 2, dzulo tidayamba kuwerenga za mpingo wa ku Simuna. Tsono tinatero kuti tione ifa za atumwi chifukwa zikutsagana bwino ndi kuzunzika kwa mpingo wa ku Simuna. Sikuti atumwi onsewo adafera ku mpingo wa ku Simuna ayi, enawo adafa koyambirira komwe kuja, koma zangotipatsa kuona kuti tione ifa za atumwi tsono popeza tili kuyankhula zokhudza chizunzo chachikulu chapakati pa mpingo. Tipemphere. Tsono mawu anu angakhale lero mchiphunzitso akulitsa moyo wathu ife ambanjamu amene pakuona zimene zidawachitikira iwo okhulupirira kale lija, ife tikukitsidwa tsopano. Mutikhalire mtsogolera Ambuye, ndikuti kukumana kwathu mmawa uno kuyengezere chidziwitso. Mutikonzere ndinu zinthu zimene sitikhoza kuzikonza tokha. Ifake mzimu wanu atitsogolere, khala ife ndi moyo chifukwa cha mawu anu mu dzina la Yesu. Amen. Chimene ndichite poyamba ndi samale ya ifa za atumwi, kenaka tiyamba tsopano kuona m'Baibulo modzimodzi amene mawu amanena zokhudza iwowo. Wina mwatumwi amene adaphedwa ndi Filipo paja, ndipo wina ndi Tomasi. So ndizingotchulira tu ifa ya mtumwiyo, kenaka tiona dongosolo lake lonse. Tomasi ndi wophunzira amene adaphedwanso ifo ya chikhulupiriro, ndipo iyeyi adamubaya mkondo. Anthu awa samaphedwa mofanana ayi. Ndipo ophunzira aliyense kapena mtumwi aliyense amafa ndi chinthu chodziwika chimene amupha nacho. So mukhoza kuona kuti Yohane uja kupatula ku old age pali element ya boiling, kumuchita boilo
mpaka na kunchotsa maso. Zimenezo zidachita affect moyo wake, adafa mozunzika chifukwa cha zimenezo. So mukhoza kunena kuti amene uja adafa ndi madzi amoto, ngakhala adafa pa old age, anakayikidwanso pa chisumbu cha Patmos pamalo ozunzikirapo. Koma Thomas anachita kumbaya ndi mkondo, speared, ngati mene anthu amaphera nyama zakutchire. Chithunzithunzi chabe just to appreciate these people. Yuda, mamudziwa paja Yuda, ndi mmodzi mwa ophunzira a Yesu koma akumapeto kwambiri, amene sawerengedwa mkagulu ka the 12 apostles. Amawerengedwa koma ndi mmodzi mwa ophunzira akumapeto kwambiri. Sayankhulidwa kwambiri Yuda, koma uyu anamupha ndi nkhwangwa ndithu, monga kufera chikhulupiriro. Mukudziwa Yuda Iskarioti kuti iye adadzikonzera yekha imfa yake, ndipo adafa pakudzipachika mu mtengo ndi kugwa pasi naphulika. Awo ndi mavuto ake, koma popeza ndi mmodzi mwa ophunzira 12 tili kumtchula, koma sakhudzana ndi kufera chikhulupiriro ayi. Paulo ndi mmodzi mwa atumwi aja akale lomwe amene mukumdziwa kuti adafa. Iye adafa pakumdula mutu ndi nkhwangwa, kudula mutu ndi nkhwangwa m'bwalo anthu ali momwemo. Mulole kuti chithunzithunzi chonse tsopano chikhale motere. Mukudziwa za Petro mtumwiyo. Petro mtumwi adaphedwa pakumkhomera pa mtanda, koma iye adasankha mtanda ozondotsa. Mkuyankhula kwake adati, musandikhome monga mbuye wanga adakhomedwa. Mbiri imatero. Ndili kutero kuti mbiri imatero popeza sisidalembedwe direct m'Bible, popeza mwina sipakadakhala posungira zonsezi. So Petro adati, musandikhomere pa mtanda ofanana ndi mbuye wanga. Ndi anamukhomera pa mtanda ozondotsa, mutu pasi, miyendo mmwamba. Ndi mmene adamuphera munthu ameneyi mchaka cha 64 AD mu ulamuliro wa Nero. Nthawi ya Nero the Emperor ndi pamene chisautso chidakula kwambiri pakati pa okhulupirira. Nero adali opsa kwambiri, anali emperor opsa kwambiri amene adapha anthu ambiri okhulupirira. Liberation tu ya mpingo kuti chisautso chichepeko mphamvu nthawi imene Constantine adalowa tsopano ufumu. Ndidzakwanitserani kutsogoloko kuti mamulungu paja amati olungama akamalamulira anthu amausa moyo. Ndimene adalembera David, olungama miyamba, olungama akamalamulira anthu amausa moyo, anthu amakhala liberated, ndipo oyipa akamalamulira anthu amazunzika. So nthawi ya Nero okhulupirira adazunzika kwambiri, ndipo Petro adafa nthawi ya Nero pakumkhomera pa mtanda ozondotsa chifukwa cha chikhulupiriro. Ndipo mukudziwa za Andrea ophunzirayo. Andrea ndi ophunzira amene mwadaladala pakumupha iye adamuphera pa mtanda okhala ngati ekesi, okhala ngati pa zebra crossing pachipoti udutsa njanji amayika chikwangwani chotere kuti pakudutsa stima. Nthawi zina podutsa anthu ngati pa zebra crossing nthawi zina amayika kachikwangwani kotere kosonyeza kuti wina alupita uku, wina ali kupita uku. Sindikudziwa kuti chinkachitika nchani kuti amacholedwa thupi kuti afanane ndi mmene mtengo uonekere. Musayiwala Roma ankakhulupirira kwambiri kupha munthu kumuphera pa mtengo basi.
kotero kuti uwu ndi mtengo umene adaferapo Andreya ophunzirayo okhala ngati X, ndipo adamukhomera ndi kumuphera pamenepo kale lomwe lija chama 60 AD monga mmodzi mwa anthu ofera chikhulupiriro. Lero natero mwapadera kuti tingoona izi mwapadera kuti tizilumikiza bwino pamene tiwerenga mipingo ina ija, sikuti kudalibe chisautso mipingo kwinako, koma chisautso cha kumpingo wa kusimuna ndi chachikulu kwambiri. Mukudziwanso za Yakobo ophunzirayo, uyu adamugwaza ndi mpeni Benes pakati pa wanthu, ndipo anthu awa samaphera kuseri, samapha mwaulemu, amapha poyera. Ndifake tawerengani ena amene mungathe mutiwerengereko Machitidwe chapter 12 verse 1 kulekeza 2. Machitidwe chapter 12 verse 1 kulekeza 2 mofulumira kwambiri kuti tikhoza kusunga nthawi. Machitidwe chapter 12 verse 1 and 2. Machitidwe chapter 12 maotsogolera. Herode azunza eklesia, amupha Yakobo naponya Petro kundende. Petro apulumuka mndende, imfa ya Herode. Verse 1. Koma nyengo imeneyo Herode mfumu anathira manja ena amu eklesia kuwachitira zoyipa, ndipo adapha ndi lupanga Yakobo m'bale wa Yohane. Amen. Amen. So taona amene adafera Yakobo ati adafa ndi lupanga, ndipo atumwi sankaphedwera mulamuliro wa munthu mmodzi, aliyense mulamuliro wake adachitako zinthu pa atumwiwa. Ndipo ifa zina za atumwi nzolembedwa m'Baibulo mu direct, ifa zina sizidalembedwe direct. So mwaona mmene adafera Yakobo chifukwa cha chikhulupiriro. Ndipo monga ndinanena kale, Yohane amene adafa chifukwa cha kunchotsa maso ndi old age, amene ankasunga mayi wake wa Yesu, ndiye khaya amene adatsalira amene adafa atakalamba. Koma pali wophunzira wina dzina lake Filipo, ophunzira wina wake dzina lake Filipo amenenso adafa chifukwa cha chikhulupiriro. Monga mwa khalidwe la anthu yawa pomapha anthu okhulupirira, Filipo adamupha pakumuchita drone, kumugwira khosi, kumuyika m'madzi kuti abanike afere m'menemo. Ena amatero mu mbiriyo. Ndikati ena amatero mu mbiriyo ndi kuti sizidalembedwe direct m'bukumo, koma zimenezi ndizo ifa za atumwi. Amachita kusankha kuti uyu timuphe chotere, uyu timuphe chotere. Ndipo munthu wina ndi Bartumeyu, maina anda ambirimbiri anthu akhoza kukhala Bartumeyu ake kapena monena uja wakhungu yayi, kaya akhoza kukhala ameneyo, koma musayiwale kuti upatula kophunzira 12 aja pali wenanso amene ankakhulupirira sadaloka okhulupirira, nawonso ankazunzika namafa nawonso ifa zochititsa mantha zotere monga mwakusankha kwa opwetekawo. Ndipo nayenso adaphedwa ndi mkondo chimodzimodzi ngati Filipo uja. Tomasi anamuphanso ndi mkondo monga ndinanena poyamba muja kale chama 72 AD. Ndipo Mateyu Levi ndi mmodzi mwa ophunzira Ambuye Yesu amene adaphedwanso ndi mkondo monga mwakusankha kwa amene ankachita zimenezi. Chithunzithunzi ichi nchongotithandiza
zitsimikizo za kufa kwa okhulupirira woyamba aja. Ino madziwa za Simoni uja amachedwa kuti Zilote. Simoni na Yesu adona zomwezo mzaka zakalekale ma 65 AD, ndipo yena amati anamupha ndi hakso zijama pali amachekera matabwa zija kuphera munthu monga mukusankha kochita zimenezo kuti kudziwike kuti iwo ali kugwira ntchito yotero namuzunza monga mmene akadathera. Ichi ndi chithunzithunzi chimene ndinafuna tikhale nacho kwayambirira kuno tisanapite ku mpingo wina uja. Lero tili kupitiriza kuona mpingo wa namba 3, Chivumbulutso mutu wachiwiri. Tuone zochitika za kumpingo wa namba 3, kalata yolembedwa kumpingo wachitatu. Machitidwe chapter 2. Chivumbulutso chapter 2, kalata yolembedwa kumpingo wa ku Pergamo. Ndatenga version ina koma yonse chita kusiyana kwenikweni, tsono mutsata kwina kuso tili kuwerenga. Kalata yolembera mpingo wa ku Pergamo, verse 12 la Chivumbulutso mutu wachiwiri. Mtsogoleri wa mpingo wa ku Pergamo umlembere kuti, nawa mawu ochokera kwa uja ali ndi lupanga lakuthwa konsekonse uja. Paja lupanga lakuthwa ndi chani? Mawu a Mulungu ndi lupanga lakuthwa konsekonse. Mawu sasiyako munthu. Timangosankha tokha uchita resist kuti mawu yawo salukhudza ina aukhudza uje, amakhala mavuto athu amenewo. Koma mawu a Mulungu sasiya munthu, ndi lupanga lakuthwa konsekonse. Ndi akuti mulembere kwa amene uje ndi mumuuze kuti alunena izi ndi amene atenga lupanga lakuthwa konsekonse. Verse 13 akuti, ndikudziwako kumene inuyo mumakhala. Yesu ameneyo kumpingo wa ku Pergamo. Ndikudziwako kumene inuyo mumakhala. Ndiye kuti kumene nkuje kumene kuli mpando wachifumu wa Satana. Inu ndinu okhulupirika kwa ine, simudataye chikhulupiriro chanu ngakhale pa nthawi ya Antipa, mboni yanga, munthu wanga wokhulupirika. Paja iye uja adamuphera kwanu komweko kumene amakhala Satana. Koma pali zinthu zingapo zoti ndikudzudzulireni. Kwanuko muli ndi anthu ena otsata chiphunzitso cha Balamu mneneri wonama uja. Iye uja adaphunzitsa mfumu Balaki kukopa Aisraeli kuti azidya za nsembe zoperekedwa kwa mafano ndi kumachita chigololo. Ndi chiphunzitso cha Balamu chimenecho. Chiphunzitso cha Balamu chimenecho. Chimodzimodzi inuyo muli nawonso anthu ena otsata chiphunzitso cha Nikolai. Mutembenuke mtima tsono, mukapanda kutero ndidzabwera kwanuko posachedwa, ndipo ndidzakuthirani nkhondo ndi lupanga lotulukira mkamwa mwanga lija. Amen. Version yukutero yangofewetsa mawuwo, koma tanthauzo la mawuwo nomwero teti ngoonako pang'ono tisadatuluke. Tsono mtsogoleri wa mpingo wa ku Pergamo umlembere kuti, kunena kwina mngelo wa mpingo wa ku Pergamo, nawa mawu ochokera kwa uja ali ndi lupanga lakuthwa konsekonse lija. Tagwirizana kale kuti lupanga ndi mawu a Mulungu, ndipo m'buku la Chivumbulutso tikamamva kuti lupanga tikunena mawu, ndipo mawuwo ali mkamwa mwa Ambuye Yesu. Paja iye weniweniyo ndi mawu.
akuti ndikudziwako kumene inuyo mumakhala. Kulibe wa ife amene tikhoza omuza Ambuye malo amene tikukhala ndi zimene tikukumana nazo, popeza Mulungu ali mchidziwitso chonse cha pa zinthu zathu. Ndipo ifeyo ngati mpingo Mulungu amatidziwa. Kumene anzathu ali kusonkhana Mulungu ali kudziwa. Amadziwanso status yathu, amadziwa condition yathu, amadziwa pamene tili. Ndipo mpingo umene ukudwala amaudziwa. The church which is sick, he knows. Mpingo umene uli health amaudziwanso. Palibe chakumbisalira popeza mpingo ndi wake. Ndi akuti inu takupegamo matinkuuzeni kuti ine ndimadziwa kumene inu mumakhala, kumene mpingo wanu uli ndikukudziwa. Nkuja kumene kuli mpando wachifumu wa Satana. Ndiye kuti kumipingo 12 ija ya ku Asia Minor dera lina linkadziwika ndi satanism ya gwe. Ndiye Ambuye Yesu akuti ine ndikudziwa kuja kumene kudamangidwa mpingo wa Pergamo ndi dera limene kuli headquarters ya mdierekezi, kuja kumene kuli zoyipa zonse, ndipo tsogolera ali kumeneko. Inu ndinu okhulupirika kwa ine, ali kunena Ambuye Yesu, ndinu okhulupirika kwa ine. Simudataye chikhulupiriro chanu. Kunena kwina akataye chikhulupiriro munthu, Mulungu amadziwa kuti munthu ataye chikhulupiriro. Ngakhale udzikire kumbuyo wekha, inenso kuti ndagwa osati tiziweruzana, okugwa sadziwika, zikhozotheka kuti okugwa nkukhala inuyo, ineyo mumaona ngati ndagwa, tisamaweruzane zinthuzi. Koma angakhale mutadzikire kumbuyo mo mtundu wanji, Mulungu amadziwa amene wagwa ndi amene wataye chikhulupiriro, amamdziwa. Popeza Mulungu sanyozeka, ndipo sitingathe kumnamiza zokhudza condition yathu. Ndiye akuti ndili kudziwa kuti iwe udasunga chikhulupiriro, mpingotu kuchisunga chikhulupiriro. Kunena kwina nkuti chikhale chilimbikitso kwa ife, mpingo ukhoza usunga chikhulupiriro. Ameni. Kodi inu mesa ulimbika kwaseku, mesa uyankhula kwaseku nkuti tisunge chikhulupiriro pano. Inu marija mesa ino ima kutsogolo kunkuti ndikulimbikitseni kusunga chikhulupiriro. Kodi tikamwazika pano osasunga chikhulupiriro tiziti nchiyani? Kumana kumaliro utsata nyimbo za maliro kuti maliro aoneke yobeba basi sithandiza ya chali chikungoyibera, mpingo kungoubera, kungoupezera membership, nkulembetsera dzina kuti mpingo uzikazunzika pa maliro basi. Mpingo sipanki nkhondedwa ayi. Sikalabu sikagulu ka wanthu kakuti ndiloweka gulu yakakatsa kumbuko ndithandiza nkadzafa. Mpingo ndi chinthu cha moyo kaya. Kusunga chikhulupiriro ndi chifukwa chake kanima kugwedezani wena kupsa mtima ndudze kuti akapsa mtima kena akadziwa ndithu kuti munthu ya anthandiza uyu, mawa adzadziwa kuti munthu uja ankandithandiza. Chifukwa chikhulupiriro chimayenera chisungidwe ndi wanthu. Ndipo Ambuye Yesu amakumbutsa wanthu za chikhulupiriro. Ndipo kumpingo wa ku Pergamo aulembera zokhudza chikhulupiriro, akuti ndikudziwa kuti udasunga chikhulupiriro. Mpingo ukhoza usunga chikhulupiriro. Ndipo ifeyo kwangu titasunga chikhulupiriro ndi chuma chathu. M'mabanja mwathumu kuti mukhale ndi ana okhulupirira Mulungu, mwapambana inu, ndi chuma chanu chimenecho. M'makampani mukungoti mukhale anthu osunga chikhulupiriro. Azilembedwa munthu ntchito chifukwa choti ali qualified, formula anthu osunga chikhulupiriro. Kululembana pachibale kunjako, anthu oyidziwa ntchito ali kwangu kukhala osayipeza ntchito chifukwa palibe m'bale wawo otawayike pa ntchito ayi, koma iwo ntchito amayidziwa. Ndipo dziko limasauka chifukwa chokhala ndi anthu m'maofesi amene they are not qualified, koma chifukwa they are connected. Kumachitudzi kuti ofesi palibe chimene amachita chodziwika, koma adamukangamizabu makhala mu ofesi iyi chifukwa ali ndi ma connections yokhalira ofesi imeneyi. No performance, no quality service.
kuti azigawana ndalama osati chilungamo ayi. Tili ndi anthu kunja kuno anthu oti ntchito amayidziwa achoti kuapatsa chochita kampani kozosintha dziko likozosintha koma sangakulembeni chisawawa ayi, chifukwa mulibe connection, mulibe abale wanu amene angokunyamulani nkukakwikeni mu ofesi nane performa numayimba foni umafunsa munthu wina kuti akuuzeni kuti ofesi imeneyi azitani nayo. Umakafunsira kwina kwa munthu amene sadalembedwe ntchito akuuzeni mmene mugwirire ntchito chifukwa inu mudabwerera connection koma ntchito simudziwa. Dziko luonongeka tsiku ndi tsiku ndi mchitidwe otere. Ndipo tili ndi anthu pakati pathu amene they can perform koma mwayi alibe oti akhoza opatsidwa kuti akhoza ochita luso lawo naonetsa nathandiza dziko. Ambuye atichitire chifundo ndithu. Ndiye akuti kumpingo ku Pergamo ndili ndi umboni wakuti mpingowu udasunga chikhulupiriro chifukwa angakhale nthawi ya Antipa mboni yanga yokhulupirika amene adaphedwera kwanuko inu simudabwerere mbuyo mutamva kuti Antipa ali kupesa mavuto. Antipasi ndi munthu wokhulupirira amene adaphedwa ndi kuzunzidwa koma anthu onse nkudziwa kuti koma Antipasi wazunzidwa ndipo zidali zochititsa mantha koma kuti mpingo ku Pergamo udayima naye Antipasi osabwerera mbuyo mpang'onong'ono pomwe, sadaleke sadafoke pa chikhulupiriro, adenda naye adakhulupirira adakhala naye limodzi mkusauka kwake. Ndiye Yesu akuti mudachita zimenezi ndili kukudziwani angakhale nthawi ya mboni yanga yokhulupirika. Okonda Ambuye amadziwika ndi Ambuye yemweyo. Sikuti Mulungu sadziwa za mboni zake zokhulupirika pakati pathu ayi. Ndipo ife sikuti ndife ambiri pamuyeso wakuti Mulungu sangadziwe kuti nuyo ndinu ndani pamaso pake ayi. Mulungu ali mchiwerengero chabwino zedi paja amawerenga tsitsi la kumutu kwa munthu na awerenga mpheta zakutchire numadziwa nambala yawo. Pokhala mpingo ifeyo Mulungu amadziwa za mboni zake zokhulupirika. Ndipo nzotheka aliyense wa ife kukhala mboni yokhulupirika ya Ambuye Yesu. Ndizotheka kwa basi paliso madalitso ake, pali chitetezo chake, pali ubwino wake. Paja iye uja adamuphera kwanu komweko kumene amakhala Satana. Verse 14. Koma pali zinthu zingapo zoti ndikudzudzuleni. Kwanuko muli ndi anthu ena otsata chiphunzitso cha Balamu mneneri wonama uja. Iye uja adaphunzitsa mfumu Balaki kukopa Aisraeli kuti azidya nsembe zoperekedwa kwa mafano ndi kumachita chigololo. Tsono chiphunzitso cha Balamu chiupezeka ku mpingo ku Pergamo. Ndiye Yesu ali kulembera mngelo kumeneko kuti ayi pali zoti tikonze. Amen. Pali zoti tirani tikonze. Osamakana akanena kuti pali zoti tirani tikonze. Osamati ife osatidzudzula ife osatiuza kuti tili nchofoka ife mzitiyamikira basi tsiku lilonse. Ife osatitchulira pamene mpola kwayi ndi umphawi umene umphawi pamene suludziwa mavuto yako. Ngati pali munthu olemera ndi amene amadziwa shortfall yake, amene ndi munthu olemera kuopsa kusiyana ndi amene ali ndi ndalama. Ndipo sikudzavuta kuti asinthe zinthu mmoyo mwake chifukwa ali kudziwa weakness yake, ali kudziwa pofoka pake. Yesu akuti kumpingo kwanuko kuli choti chikonzedwe, kuli chiphunzitso cha Balamu, muli chigololo mu mpingo. Ndipo muli kusowa mafano mmenemo. Ali kutero za mpingo wa ku Pergamo. Konzani zimenezi. Kodi mudziwa kuti angakhale ku Malawi kuno kuli mipingo ina imene amatha kudziwika ndi kusunga malamulo pa zina koma ndi mpingo umene anthu wasa amadziwa kuti mpingo umene akuti saopana pa nkhani ya azimayi ndi azibambo amangosinthana amene angathere dera limene lolo akuti simavuto ayi. Dera limene lakuti simavuto achikhulupiriro chawo ayi.
mpaka numayirudziwika ndali yese mpaka numayiruchuka munena mpingo anji mpingo kuti mpingo umene ujatu amangokupewetsaniko zakuti ndizakuti koma ikafika nthawi yongolowerana m'manyumba limenelo sivuto ndipo sakambirana kuchalichi kwawo sisivuta zimenezo ayi bora asakupeze bora mungomvana wina alowa nyumba iyo wina aenda ndi mkazi wa uje wina aenda ndi mamuna wa uje basi iwo odera limenelo silukhudzana nchiphunzitso chawo ndiye Yesu akuti zimenezi zilipo kumpingo ku Pergamo kuli chigololo mu mpingo ndi chiphunzitso cha Balamu chimenechi komanso muli mafano mmenemo akuti zimenezi zikonzedwe basi ndipo potsiriza akuti mkakonza zimenezi inu muchita bwino chifukwa mudasunga kale zinthu zambirimbiri chimodzimodzi inuyo muli nawonso anthu ena otsata chiphunzitso cha Nikolai mutembenuke mtima tsono mukapanda kutero ndidzabwera kwanuko posachedwa ndipo ndidzakuthirani nkhondo ndi lupanga lotulukira mkamwa mwanga lija potsiriza ne mamuno ndi mati paja musaiwale mawu a Mulungu ali ngati nkhondo yakulimbana ndi mtima wakukana mawu ndipo munthu aliyense wolimbana ndi mawu owona adzakhala kapolo nthawi iliyonse na adzazunzika nakhala othawathawa mu mtima mwake chifukwa Mulungu sagonjera munthu mudziwa kuti tsiku ndi tsiku anthu ife tikhoza kuyambitsa nkhondo ya Ferelimu ndi Lenamo titachita chibwana chifukwa cha makhalidwe athu nkuyamba kumalimbana ndi mawu kulimbana ndi Mulungu ndiye pamakhala nkhondo satamasewerayi ndipo osalola nkhondo yotere ibwere mnyumba mwanu musalole kuti Mulungu ayambe kuchitana nkhondo mnyumba mwanu kuyamba kumakubisalirani mzipinda chifukwa inu mwasankha kuchita libero mwasankha kutsutsana ndi chikhulupiriro musavomere zimenezi nyumba mwanu musakhale nkhondo yolimbana ndi Mulungu pemphero lathu nthawi iliyonse lizikhala lonena kuti Ambuye chifundo chanu chigwere nyumba yathu ngati nkutheka musakhale mpikisano wa milungu musakhale nkhondo nyumba mwathu yomalimbana ndi chikhulupiriro popeza Mulungu adzapambana nkhondoyo nthawi iliyonse pamene wapambanira Mulungu nkhondo ndiye kuti wina zamuvuta tidzavulala tidzazunzika tidzatuwa tidzakhala patsoka ndi matemberero ndimafuna ndikuwuzeni anthu wonse amene adachita lizizi tichikhulupiriro nayenda moyo waokha nachita chilichonse choyipa amene akadatha angakhale kuzunza ena amchikhulupiriro adakula ndi kufa mozunzika osati pang'ono ayi tsono moyo umazunza umadzakalamba koma womvetsa chisoni kumvetsa chisoni pamuyeso wakuti Mulungu nkusunga moyo wako kuti usachotsedwe uzunzike kwambiri nkukuyika pa mphepo nukuchitira withdraw grace iliyonse ukhale opanda chisomo kuti ulandire malipiro a zinthu zonse zimene udakhala uli ndi mphamvu linyamata ndifake ndimati inu amene mukhoza kutsata chikhulupiriro amene mukhoza kutsata Ambuye lero tayimani pomwepa kulikonse kumene muli ena tilipo muno ena tili m'manyumbamu ena sadabwere pa zifukwa zina konseko tiyeni tisunge kuyenda ndi Ambuye kulibe munthu amene sayenda ndi Mulungu amene zidzamthera bwino ayi kumapeto amoyo kuli chisautso chachikulu chifukwa paja Mulungu amabwera kudzachita nkhondo ndikupatseni chithunzithunzi chimodzi cha nkhondo zimene Mulungu adachitapo ndi anthu mukumbukira za David amene adasankha osamvera mawu na akatenga mkazi wa Uriya kumsandutsa mkazi wake na achita chigololo mukudziwa zimene Mulungu adachita paja chimene Mulungu adachita ndikubwera kudzayamba ndewo nyumba mwa David kuti Davide wayiputa ndewo wayiputa nkhondo wachikana chisomo ndiye ndi muja ali maso Davide ali kuona mnyumba mwake mudabwera
unstable conditions. There was instability in the home. There was a family crisis. Chifukwa lidasanduka khomo lopanda chisomo chifukwa yadakana kumvera chikhulupiriro. Ndi moja Tamara adagwiriridwa ndi m'bale wake Aminoni within the home. Ndiyo kuopsa kokumachita ndewo ndi Mulungu pakusasunga mawu. Yesu akuti ngati simulapa pa zimudachitazi ndibwera komweko kudzachita ndewo, ndipo ndigwiritsa ntchito lupanga la mkamwa mwanga ndichita chilichonse chimene ndingathe kuchichita. Ndi muja Abisalomu adayitana m'bale wake Aminoni kukachitutsa nzika kwa abambo ake kuti ndili ndi phwando ku Hebroni, mulole Aminoni abwere adzadye nawo phwando la birthday yanga ku Hebroni. Chili chiwembu kukafika ku Hebroni, Aminoni yonkupitadi chifukwa temberero lija likabwera nkubwera nyumbamu aliyense amathuchita chilichonse popandanso kuganiza kuti ndiuchitachi ndidutsana chokuti chifukwa Mulungu wabwera tsopano kumadzachita nkhondo nyumba mwanu. Ineyo nkadati tipemphere kuti Yesu asabwere ndi lupanga la mkamwa mwake kumadzalimbana nafe. Ayi paja musayiwale tsiku linatu Davide adafunsidwa kuti kodi ufuna ugwera m'manja mwa ndani? Ugwe m'manja mwa Afilisiti kapena m'manja mwa Yehova? Ndi adanena kuti chonde asandisiye m'manja mwa Afilisiti, chonde Yehova asandiponye m'manja mwa Afilisiti, ndigwere m'manja mwake kuti mwina ndichitirako chifundo. Ndi Yesu kumpingo kupegama akuti kusala pakulikonse ndidzabwera kudzambitsa chipolowe. Na kusala pakulikonse mpingo umene sukhulupirira kulapa anthu ambanja chikhulupiriro ngati ife amene ikafika ndiyotirape amachita raise ma eyeballs nkuchita kuda banja awo titirape mudzi kuti mpingo umene watha. Dalitso lathu lagona pakulapa, kumavomereza. Ameni. Kuvomereza kuti ndife olephera pamodzi ndi abusa omwe wonse olephera. Ngati Mulungu sangatipambanitse sitikhoza kupambana. We are not perfect. We are striving for perfection. Munthu aliyense asake chiyero koma we are not there. Osamadzimva kukwanira numa mtima tikadzudzulidwa. Ayi chifukwa kusala pakulikonse kumampanga Ambuye Yesu kuti abwera adzambitse dzipolowe chifukwa ino simudakhulupirire kulapa mwakana kumumvera. So Yesu anena kuti chigololo ndi mafano zimene zili mu mpingo wa ku Pergamo ndibwera komweko ndipo ndidzalimbana nanu osati masewerayo chifukwa mulunamizira dzina langa pamwamba pake pali chigololo ndi mafano. Ndipo mnyumba mwa Davide mudachitika zimene zija inu mudaona zili kuchitika chifukwa iye sadamvere Mulungu ndipo iye adapatuka pa zofuna za Mulungu. Ife tisapatuke pa mawu. Tsono lero chimene tipite nacho number 1 kuchita appreciate ifa zathu mwaja kuvomereza kuti oh yes mpingo ndi cholandira kuchokera kukuzunzika kwa anthu ena ndi cholandira ndipo anthu adazunzika chifukwa cha chikhulupiriro. Tsono ine nkadati mawu yotsitsa pasamapezeke wina ozunza mnzake mu mpingo muno chifukwa ozunzika chifukwa cha mpingo adazunzika kale. Koma kuti ngati Satana tosefe timuone kumene atulukire kuti Satana autulukira kuti. Koma osati wina uchirukonza yekha kuti ine ndamene ndizizuzonzanga mkachisi muno. Hayi osakhala inu asakhala anthu akunyumba kwanu kumagwira ntchito yodzazuza anthu pa chalichi pano. Musachuke zimenezo. Nyumba yanu idzagwa mdzenje, nyumba yanu sidzakondweredwa, nyumba yanu idzatsazidwa. Ndipo Mulungu adzachotsa madzi amizu yokulitsa nthambi ya mnyumba mwanu. Ana ndi adzukulu kutsogolo kwasidzanguwomba dzipupa wosagwira nawo ntchito yotero. Koma ngati nkutheka inu bweretsani mankhwala yochiritsa ndi kumanga mabala ya odwala ndi kutenga mabandage kumayenda bench by bench. Ndani ali wofoka, ndani ali wovulala, ndatenga bandage ine kumanga ndi makhalidwe athu abwino ndi machitidwe athu okhulupirika ndi kuganizirana kuti uyu ndi mbale, uyu ndi bwezi, uyu ndi mzanga omu mpingo, uyu ndi wopemphera naye limodzi. Ponyamula zimenezi timkondweretsa Ambuye.
ndipo tikhala kuti tsono tavomereza kuti ena adazunzika chifukwa cha ekereziya. Tsono ife tisamakhomera naso pamtanda pamene Yesu adakhomeredwapo kale. Ayi, tonsefe tingodikira kuti achokera kuti Satana amene azilimbana nafe, koma osati ujiru pompano basi wina tembenuku nkusanduka Satana pompano ujiru mudziwa kuti uyo ujiru sanduka Satana tuluona ameneyo gwirana, ameneyo ujiru sanduka Satanayo gwirana, ameneyo nkumuza kuti takudziwa wajiru sanduka utetelero nali pompano timakuona amene umasanduka ufunu zitu zunza asugwira kumgwira malaya tumafuna onsewa adze kuti iwe ndeta kupezerera takudziwa zimene wachita pomwepa papa wasanduka ufunu zitu zonse. Koma Satana alipo kufuna kuti zunza, koma Ambuye alipo kutilanditsa. So china chimene tiyenera kupemphera ndithu nkuti Mulungu atipatse chisomo chakuzindikira, kulapa, kubwerera, kupewa mphulupulu zimene iye zidzamchititsa kubwera kudzalimbana nafe. God will always resist sin. Mulungu adzalimbana ndi chimo mpaka nakalekale, sadagonjepo chiyambireni. Ndipo ngakhale ife tidafuna kulimbana naye Mulungu pomaphatikiza mu mpingo, adzangotisira mpingo popeza ndi wathu, koma sadzatisira zabwino zimene timenera kukula nazo. Ife tiyitanitse zabwino zochokera kwa Mulungu zimene timenera kukula nazo. So timangofuna tingolapa china chilichonse, kungoulapira mpingo magapu amene tili nawo, kungoulapira mpingo pa chilichonse chimene Mzimu akhoza kutivumbulutsira, kusakhulupirika kwathu, ulesi wathu, kusadzipereka kwathu, kufoka kwathu, tonsefe munjira ina kapena inzake, kuchepa kokaganizidwe kathu mu zinthu zonsezo Mulungu atikhululukire. Ndipo pafupi kumaulapira mpingo olo m'manyumba mwathu tikamapemphera wosayiwala kuti nthawi ino ndiyolapira mpingo wansonkha manja. Ambuye khululukirani mpingo wathu. Ndikutchula magawo wonse amu mpingo. No one is exempted to be forgiven. Nobody is exempted. Ndipo mudzaona chisomo chidzabwera chifukwa ndi mpingo wa anthu olapa, anthu amene amakhulupirira kudzichepetsa. Ndikunena pakuti dalephera Ambuye magapu yathu ndi ambiri. Tingoyimirira popeza nthawi yatha, tingopemphera kulapira mpingo, kulapira mabanja athu, kulapira moyo wathu, kulapira anzathu amene timapemphera nawo na amaphatikiza. Ndipo paliponse pamene taphatikizapo Mulungu atichitire chifundo, ndipo chisomo chikulire malo anu. Tingopemphera ifa ya nthawi imeneyi. Wotikomera mtima ndi okhulupirika ndinu Mulungu amene muli kuyankhula ndi mpingo wa ku Pergamo pakuulozera dera loyenera kukonza. Ifeyo ngati mpingo tili nawo madera oyenera kukonza, madera amene tidapototsa. Chifundo chanu chitigwere, kukoma mtima kwanu kuti chitikire pa madera amene tidapototsa, pakuti simukondwera ndi kupotokako, pakuti zotere sizilemekezetsa dzina lanu. Tili kupempesa pamaso panu mmawa uno ndi kusadzikira kumbuyo kuti tilibe cholakwa. Mulungu okoma mtima ndi okhulupirika, khululukirani mpingo wathu mmagapu osiyanasiyana, mchikhalidwe chathu, mmachitidwe athu. Kusakhulupirika kwathu kuli pamaso panu, ulesi wathu uli pamaso panu, kusadzipereka kwathu kuli pamaso panu, kunyada kwathu mukukudziwa, kulephera kwathu muli kukudziwa. Ife pamodzi ndi apabanja pathu. Chifundo chanu chigwere mpingo uno, chifundo chanu chigwere mabanja athu, chifundo chanu chigwere kulikonse kuja kumene tikhala, kuntchito, kuma business, kayankhulidwe kathu ndi kachitidwe kathu. Mbuye mutichitire chifundo, mukonze zinthu zapamalo ano kuti tikhale odala. Musabwere kudzachita nafe nkhondo, koma mubwere kudzatidalitsa. Ambuye mawu anu akhale chomangira cha chikhulupiriro chathu. Kulani Ambuye, ife tichepe pasi pa dzanja lanu la mphamvu mu dzina la Yesu. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonka Manja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.